Eikhots upate le tuni-a hih laitaka hong pai Zomi u le nau khempeuh tungah ZCD mite tang le kei mahmah tangin nakpi takin ah Eikhots vaihawmte tungah ka lungdam hi cih a masa in hong gen nuam ing. Mi hih zah lakah kei nong teel uh a nong sap sese manun ngap lopi ka neih, ka thateng neih zah tawh hong pai hi a, ka ci zong damtak lo hi, tua hong ngaisiam un. Deihtakin zong ka aw suak zo lo hun laitak hi. Ahi zongin tua sungah nong theihpih ding uh, na ciaptehsak ding uh ka deih hamtang thu khat om a, tua pen bang hiam cih leh Mangpau ah a kigelhna khempeuh ah mi in a tuamtuam a deih zongin ah ken lai-at siampa Mangkang translate siam tampite sung panin ah ka deih penpen kammal bang hiam cih leh The very Spirit which was in Jesus Christ be in you also. Khazih sunga a om lungsim no khempeuh tungah zong om ta hen. Khazih loin a piang thei khat beek om lo. Khazih Jesu loin ah maitun ngimna tangtun khat beek om lo. Tua ahih manin ah Jesu Khazih sunga a om lungsim i cih ciangin tampi om kha ding. Ahi hangin ah Jesu Khazih sunga a om lungsim a lian penpen kipiakkhiatna hi. I gam i lei a ding kipia kham, a kipiakhia ngamte hi ni. I minam a dingin a kipiakhia ngamte hi ni. I biak Pasian a dinga a kipiakhia ngamte hi ding hi hang. Pasian a dinga a kipiakhia masa Abraham in ah a minam a gam ding Topa Pasian in a sawl ciangin ah, koi a pai ding ka hi hiam Topa, koi lai hiam ka pai nading ci-in dong nawn loin kithawi in paikhia pongmawk. Tuni ciang dong kip hi kici ngam nai lo hi. Israel-te gal pen nasia mahmah in om a, tu mahmah mah Iraq gam khawngah Khristiante, nang Khristian hi zaw ding maw, ahih kei Muslim, thah a thuak ngelhngelh tu laitaka i theih tuni ciang dongah i zak thu hi. Tua mah bangin ah Mosi denin kigen zo. A minamte a khual manin Pasian tapa ahih loh hangin Egypt kumpipa tapa hi dinga, gam khempeuh luahin aana khempeuh luah ding hi napi in ah, tuate nusia in a minam khualin paikhia. A tawpna ah Pasian in samin, Pasian thulimci, Pasian thukhamte a lak kalin ah, Pasian deihna biakna makai dinga a piak a sanggampa Aaron-te in Pasian tungah mawhna lian na bawl ahih manin ah, Topa Pasian kiangah mawhmaina ngen hi. Topa Pasian in dawng lo, ahi hang aman maisak in Topa aw, na maisak kei leh kei ngelngel na mi siangtho ciaptehna nong ciapteh na laibu panin hong phiat in. Pasian a challenge ngam Mosi minam deihpa hi. Tua zongah Mosi Topa Jesu khan ciangin om nawn loin Paul, a masa Saul a kicipa hong om in ah, Tua in zong Lai Siangtho na na en le uh cin, Rome chapter 9 verse 3 na khawng khatah, ka mipih Judah mite in Jesu hong itna thei-in amau teng gupna ngah ding hileh ken ka tan hangin ka khek nuam hi. Tua Mosi te, tua Paul te, a gam mi ading, a minam ading a kipiakhiate hi a, Topa Pasian in pawkoih tuan loin, a mi siang sahian sungah phiat tuan loin, tuni ciang dong a ompihna a kuamah pau in thei ding hi hang. Tua ahih manin ute naute, Zogam hi ta hang ei, Zo minam hi ta hang ei cih bang khat ngaihsun in ah, Zomi kikhopna, Zomi Forum cihte i hanciam laitakin ah i muh ding, i kepcing dingah, i minam ading, i gam ading i piakkhiatna nakpitakin ei le ei ciat kingaihsun ding. Denin ah Sia No gen bangin ei ngah masak ding ngaihsutna tawh cikmah in ah hi ngei lo cih biakna tangthu sungah zong mu hang. Leitung mawkmawk Pasian siksan lo a makaite kampaute panin zong thei hang. Ahi hang a taktak thu ah na khempeuh leitung thu, vantung thu, Topa Pasian, Topa Jesu theih lo a a piang khat beek om lo hi vekin thei ni. I gam i lei i it taktak leh Topa Jesu tawh ton lo a nasepna khempeuh a mawkna, Topa Pasian hilh lo a Topa Jesu kiang ko lopi a vaihawmna khempeuh a mawkna ahih lam i phawk ding deih ing. Tu-in ah Zomi cih pen eite pawlkhat in kisak theihpih, pawlkhat in tua pen zahpih, zahpih zong kul khol kei, kisak theih zong kul tuan lo hi, kisak theihpih ding. Bang hang hiam cih leh minam khat, minam lian a i om ding Topa Pasian in hong deih a, Lai Siangtho Acts, Sawltak a lian 17, a neu 26 pan na sim uh o. Topa Pasian in khangluite pau le mi a bawlin zang khat suan bek a hong bawl. Leitung khempeuh a dim. Tua pen aman ngaihsunsun in hih minamte hi a koih, hih mite hi a koih, hih mite uh a koih. Ama ngaihsutna tawh koih a, a lamet pen bang hiam cih leh a omna mun tektek ah a bawlpa, a koihpa hong phuak ding a, tua panin ka min hong phat ding a, cih ngaihsutna hi ci. Zomite Zogam ah i om kua koih ahi hiam? Zogam ah om a tu laitak a Zomi Forum khawng hi a ahihte a kua sawl ahi hiam? A tawpna bang i ngaihsutna hiam? Tuate ngaihsun in. I Topa Pasian in eite hih cih thingtheng hangin hih zang khat beek om lo, Zomite ngiate zang cih pen paksak mahmah. A zang pen mualdawn ahih manin a pakta mahmah. Tua zang zong om lo mualdawn ah Topa Pasian hong koih ciangin hih mualdawn panin Zomite in kei hong phat hen la, kei hanga hih laitak amau om ahih manin hih panin ah ka minthanna mualdawn pan kiko hen la, keimah hong phat hen, ci hi tua ka hi ve. Tua ahih manin ah ute naute aw, tun Zomi a kici pen mi pawlkhat in tampi tampi ngaihsun lai ding om khol loin a census zong man zo. Tua ciangin ah UN ah zong member khat in hong kikoih zo. A bang kul nawn ahi a man ta ei. Hi dek nai lo hi. Tu kha, August kha ci leng, August 14 ni-a UN taden ka et leh tua i census pen overall success. A vekpi in kizo, a vekpi in hoih. Cih ciangin ah tua census pen a hoih mahmah. Tua sungah zong 90% phial bangin Zomi nam hi uh ngei. Pawlkhatte lungkhamkham, 914 Zomi zong a hoih mahmah hi cihna suak hi. Tua siksan ahi lo hangin ah July 17 ni-in zong hua ECOSOC a kici UN sungah amah NGO line lam hi in, tua sungah member khat a kipia Zomi Innkuan USA ten zong ngah a, tua pen tu kha 27 ni-in ah New York ah bawl ding uh hi. Tuate en in ah pawlkhatte a kisialhpih kha zong om. Ngaihsun khial nuam lua in ah a bangmah kul nawn lo zah dongin om. Tua bang hi lo hi. Zomi i hangin hong bawl i biak Pasian, i nuntakna hong kem, ei gupkhiatna hong piakhia i Topa Jesuh phawk lo a, tua bangah i hih leh a khiatna om lo ding hi. Tuate ahih manin tu laitaka i matphungten sungah Chin ahi zongin, bang ahi zongin i gelhgelhte pen tua laitak ahih manin ah hiah Kawlgamah a lua leu in hong kikhel lo ding ahi. Sep mahmah, sep tangtang, kipiakkhiat taktak hong kul lai ding thu hi. Tua ciangin ah UN ah tua thana khatah amah piak danin ci lehang UN consultative status cih thu ahi ve. Tua vai khat peuhpeuh a kihawm cianga kam kumpih ding sen. Tua cih cianga Zomi nam om mah e, hih laitaka pawlkhatten Zomi a kici om kei vaw Kawlgam sungah a ci ngei zong om kha i tam. Tua dawnna tawh kibangin ah tua hong kiciamteh a, tua pen 27 ni ciang pawi bawl dinga America gama om Zomi a kici 40 val sam hi. Tuate i lungmuan nading hi zo lo hi. Kumpi tawh kizom, kumpi tungah tua matphungten zong khelsak ta uh. No nong om lo nong ci phial uh ahi zongin ah ko pen hih bang hi ta ung ei. Tua mun tengah zong hi no, leitung bup kipawlna in hong thei napi a, Kawlgam in hong thei za in lo na hi uh leh ci a, hih pi a hih ding khawng zong a kisam lai ahih manin i suan i muan ding eite in bangmah dang om lo. Hih thu a pian zenzennate thu zong mihingte hat nai lo, kuama hat nai lo, i biak Pasian in ei a ding, Topa Pasian i phawk ding, i Gumpa Jesu Khazih i phawk ding a deihna hi ci-in ah tuni a hong pai u le nau a kuamah peuh in i zak ding, i theih ding ka deih lian pen hi. A nihna, i court ten a program hiam bang khat Zomi Forum. Zomi pen i theihsa ci ni. A forum cih pen ei pau hi khol lo, mun, ahih kei leh meeting place khat hi pong lel in ah Zomite dinmun cihnopna ah a lak hiam tel lo. Ahi zongin tua sunga i ngaihsut ding Zomite tun koi lai tum, mailamah koici kalsuan ding i ngaihsut theih ding thupi sa ing. Tua i tunna pen a ngei-in ngei lel hang. UN ah member khat in hong hi hang zong a bang teng sem thei ding cih hi khol pah kei. Tua ciangin ah hih Zomite i hih theih nadingin ah, kiptaka i om theih nadingin ah, eite lam pana a kisam Topa Jesuh sunga a om lungsim, mawhneite gumkhia dinga a Pa kiangah nopna a kici khempeuh kima a om nusia hong kipiakhia i Topa Jesuh ngaihsun a, tua ding i sepna zong en, i Zomite mailam bangci ding cih i sepna zong tua i biak Pasian mah theisak kon lo a, i vaihawm i gamtat kei leh cikmah hun in ah eite deihna kitun lo ding hi cih a nihna hong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh mihingte le mihingte in bangmah a hih zawh loh lam phawk lo in ah, ei thutum taka a diangdiang ei Zomi bek hi lo a kuamah peuh hi hang. Tua banga hamsa tampi sungah 914 Zomi a cite gualzo ve. Tua ci lote ci-a a khuisasa ha petpet pawl bang om mawk thei ing. Tuate ngaihsut khak ding hi lo hi, midang i tuan lo hi. Zingkhawng ciangin zong amau hong phawk hun om ding. Tuate pen a tumdang a lamdang hi lo a, i lungsim tawm a kibang lo pak bek ahih ciangin ah gal le sa khawng a ngaihsut ding hi lo, i lawm i gual mah hi. Tua ciangin ah hih nainganzite kam, leitung makai mite kam thupi khat ah i galpa pen ei pawla a ngah zote pen migina pen, nainganzi siam pen, pawlzon siam pen a kingaihsun. Tua hi teh tawlkhat sung i kibat loh hang i ngaihsutna en zo hi teh a pha zo le cih ding hi lo in ah, amau zong ei ngaihsut bang ngaihsutna hong neih theih nading ngaihsun in ah kuamah pen galbawl lo, kamsia pau lo a i om ding hong deih ing. Hih leitung nuntakna pen a tuam hi lo. Vantung nuntakna tawh zong a kizom. Leitung nuntakna teng hi lo a vantung tung zong a thu in ah Topa Pasian in a piak pawlkhat Enok cihte pawl a om hangin ah leitung nuntakna nungta phot a, tua ciangah gupna ngah ding vive dan i hi ve. Tua ahih manin ah leitungah i om ciangin ah i biak Pasian bulphuh a na khempeuh i hih kei leh Topa Jesu gupna, Topa Jesu makaihna, Topa Pasian hilhna tawh lo a ama thu a pumlen a gupna ngah zong i theih om lo hi. Tua ahih manin ah utte naute aw, tun hih leitung thu pen thu hi kei, hih nainganzi thu pen thu hi kha kei, Pasian um peuh leng ci zong lam khatah ahi tawh a kibat hangin thuah khawm zo in hi leng zong bang phatmawhna bang nop lohna om ding hiam? Dale Carnegie ci American gamah thugen siam mipa khat in ei Khristiante pen a huaiham khia mahmah hi ve. Leitungah zong hoih taka om ding, hoih taka nungta ding, inn pha lo pha nei ding, ei vantungah zong gupna ngah ding. Tua hi diakdiak ahih ciangin ei Khristian mite in ah leitungah zong nopna i ngah nading, vantungah tua nopna i zop ding a sawm mite i manin Dale Carnegie in a huaiham khia mahmah mite hi hang a cihna tua hi. Tua hi teh sel lo hi. Pasian thu zong ngaihsunin Pasian hong deihsakna zong hi leng hoih ding hi cih thu a nihna kong theisak nop hi. A thumna pen eite khempeuh in i ngaihsut penpen dingah bang hiam cih leh, tu laitaka ei Topa Pasian in min hong piaksa a om hi a, tua min pen hih khamtung gamah sauveipi a kizat hangin a tayavuanin zumkong mangkongah ahi zongin kiom ngei lo a, 53 kum ciangin ah ST Pu Hau Go in ah ama thu a bawl tawm hi mawk loin a omsa Zomi ci-in ah Falam Baptist Association, Halkha Baptist Association, Tedim Baptist Association te thukimna lian la-in ah tua tawh a zawh khit ciangin tua hun laitaka Kawlgam pen Burma mah kici lai, Myanmar kici lo ahih manin Burma Baptist Convention ah member khatin lutin ah 53 kum khuasak Jubilee CY Thuam Hang Pau Suan te lai-ah, tua lai-ah kigen a, tua panin kisangin Topa Pasian, Topa Jesu mai-ah ki-ap a, tua hun laitakah Dr. Sowers in ah i minam min dingah Pasian kiangah hong apsak tuan hi. Tuate pen kum 50 val kizangin tun kiphiat. Tuate zong khasiat kul kei, ngaihsutna pen a kikhelkhel hi. Lungsimin thuakin i Topa Pasian, Topa Jesu ko in ah hi ding hi nga. Tua deih lote zong amau i sawl hi lo, a pu a pate uh na deih ahi. Tu ciangah hih bang thu a tuamtuam a pian hangin ah eite in i Topa i bulphuh semsem ding Topa Pasian deihna hi kha ding hi. Tua ahih manin ah tuate i hih zawh nading eite ngaihsutna a tuam a tuam leitung gualzawhnate a khiatna om lo hi. Topa Pasian, Topa Jesu deihna tawh i gam pen kenlak ngawklak hi a, lawki bubakpi teng a omna, dena thupanpa Sia En No in ah khuasat ciangin siampite bangte a cih mah bang, tua siampi cihte tapidaw siampi hi khol lo ahi. Tuate khawng pana kipan pen a si na la, en ei hong bawl hong kem a nungta Topa Pasian, Topa Jesu i theih loh mana tuate ahi hi bekin, tun hong bawl hong siam i theih ahih ciangin, aman mi bawl in ah, hih namte hi, hih namte hi, hih namte hi cia, tua bang leitungah hong tensak pen Zomite tun Zomi gamah, Zomi lenah i om lam hong phawksak. Tua manin tua mualdawn panin Jesu minthang hen, Topa Pasian minthang ta hen cia i awt ding pen Topa Pasian deihna ei khempeuh in i theih ding a deihna, tua pen i mangngilh het loh ding tua hi. Tua hi peuh leh a zom i biak Topa Pasian in hong zom dinga, ei a dinga a hoih a pha, gentehna in ah lei tun Japan gal a Mangkangte galtaina lampi lo ngal a dang om lo. Bangzah a ei niam hi. Tua nangawn manman kipuah zo lo. Guahtui tam le cim zel. Kiphop ni lo. Mi gamah tua zawh concrete a kikhen bangmah a dang gen lo hi, zangtam hun zawh a kul lo pipi, ei a nusian tua khong kihim. Tuate khempeuh pen ei pumpi mahmah Topa Jesu sunga a om lungsim danin ah kipiakhia a, tua ding, tua ding kei nu kei pa i vaihawm kei leh tua a tang ding pen Topa Pasian hong kumsuk a, Topa Jesu hong tan a, amau a dang kum nawn lo ding ahi. Eite hong zang ding, eite tavuan taktak hi. Khangnoten eite mawhpiak ahi ci. A mawhpiak ci, a mawhpiak in bel ci kha hiam thei. Kawlpau hi in tavuan pen a yang mi tampi in i tel zaw dingin ngaihsun ing. Tua ahih manin ah tua a ban i zop ding, kham gam mual gam a lampi khat, kimang buang kimang lo buang khat tawh i tul zawzen sangin tua lampi khat a kiphei bawl nading, ahih kei India gam bang pai ding, keima tavuan hi ve aw ci lungsimte kipiakhia, tua Topa Jesu sunga om lungsim. Amah bangci banga lungsim nei hiam, ei zawte, cimawh neite khempeuh tangin nei. A kumpi Topa nusia in hong pai a, mi bang mawkmawk in zong bawng an kuang sungah tua in hong sep ciat ciangin thei in a kuamah peuh in i gam le i nam a ding a kipiak ngamte, i biak Topa Pasian a ding a kipiak ngamte hi ding. Tuni-in ah i coach-te vaihawmna ah thugen dingin ah kilawm lopi nang seh man un lungdam ing, nuam zong nuam ing. Ka mai-a gente, i pate i ute, ei mi lakah hih ci zaw leh cih nang a om lo pahte vive, thugente uh hoih mahmah. Amau a nuntak sungin ah tampi tak tuak khinin tua sung panin ah eite theih ding tampi tak vaikhakna nei hampha tek kisa ing. Kei pen pastor lah hi lo, politician nai ngai hi tama lah hi lo, mipi mai-ah gengen hi khol keng. Ka sep pen, ka khantohna ka sep thukhen hi in, kum 30 val bang ka sep in, thu sau sau ki-at lo e, i cih nop pen kisisuk pah cih dan, kamsiam dan a kizang lo khat hi, sinsiat ah. Tua khit tak ciangin ah UNICEF ah ka sep kum 7 sung khawng pen humanitarian cin luda cin sana muh a cih leh development khantohna lam a kigawm khawm UN nasep khat hi. Tua hi-in ah upadi lam pan ahi zong, thukhen lam pan ahi zong gen kei ning, biakna lam pan zong gen lo ding ah leitung mitmuh tawh tawm kikum nuam hang. Thu kikup bel ko khat hi, thugen bel gen mun khol lo. Tu laitak a i nuntak zia 2014 leitungah Global Village, leitung veng khat hi hang a kici ta hi-in ah, ei mite leitungah i dinmun tu laitak bang hiam, i coach-te in ah i dinmun le i nusiat ding le mailam gamtatna dan ding thulu thum tawh hong gen in cin tua hong gen ning. Nidangin ah pen leitungah a zawng a hau in kiteh pah lian hi. World Bank ten zong tua mah zang lai. Tu laitak a tehna uh ah ni khatin ah dollar 1 le mat 1 ci ni, 1.25 US dollar. Tua zah ciang ni khatin a hih zawh kei leh pen extreme poverty, a zawng mahmah ci uh ahi ve. Dollar 2 ciang ahih leh a zawng kici. Tua bang a teh tete pen Kawlgam pen, Kawlgam a mi 32% bang pen a zawng mahmah hi hong kici. Ei khamtung gam pen bel za ah mi 70, 73 bang mizawng sazian sungah hong koih uh. Tua sungah pen khuanawl lam, gamnawl deuh, khuata lam deuh pen 81% bang pen zawng mahmah hi ci. A tehna dang khatah zawng a ci uh ciangin ah a sum ngah khempeuh lakah 70% pen an bangin bei hi ci hi ve. Gualnopna, nikten puansilh, khualzin, mawkmawkna cih bang. Tua tak ciang lungnopna ding, gualnopna ding khawnga a kizang lo. A neih khempeuh lah 70 pen bel antang zinghuan nitak huan ding nei hi a cih, tuate zawng, tua zah bang hi ci, khamtung. Hei ang tun ciangin tawmcik kikhel in ah UNDP te hih diakdiak bang hiam ci, UNDP pen, a D pen development hi pai ve. Phunphiuzi ci Kawlten, en khantohna i ci ding hiam cin. Tuate a teute sumtang bek tawh teh lo tun. HDI cin kum khat a khat vei ta, leitunga gam khempeuh phunphiuzi lam panin ah a et ciangin ah bangzah nam hiam cihte pawl dan a a teu ahi ve. Tua in Kawlgam pen tu laitak gam 187 lakah a 150-na hi ve. A nuai nung ei sanga zawngzaw tawmta ci ding hi. Bang tawh teu hiam cih leh sumtum zong teh mah uh. Gamsung sumtum khempeuh a mi phazah tawh hawm in ah bangzah, tua zong tehna nam khat hi. Tehna nam khat bang, a gam sunga mite a khan bangzah sau hiam kici hi ve. Tu laitak a sawk leh kum bangzah nungta ding hiam ci. Tua tak ciang tehna nam khat ah kum 25 pha khat in ah a khan sungin ah kum bangzah sang ka hiam ci. Tua teng thum teh khawm in ah tua tawh a gual uh hi in, leitung a Norway in a khatna ngai. Tua lamsang a maw, Norway pen a gam neu mahmah khat hi in ah, kan lunzina na muh ciang a pen hau lua in a sum zat nading a thei lo, lo zah khat a gam hau khat hi in ah, a gam neu hang mahmah hang a mi na khuh mahmah. Ei Kawlgam ah zong democracy ngah nading khawng na khuh mahmah te ahi ve, DVB TV khawng a kipan maw. Tu laitak a Myanmar Peace Center, Ngeingchen Center khawng sum beite amau a tampi tak a pai hi. Amau hong na khuh mahmah. UN a zong na khuh mahmah cia, a gam a neu hang thu nei mahmah ahi ve. UN te man kihta mahmah. Tua gam khat hi. A nihna Australia, ei mi tampi tak tung maw, gam nuam i ci ding hi amah. Ei kiangah tu laitak i kum nuntak kum pen a kituat ciang kum 60 le kum 6, 70 dektak khawng kinungta ci. Tua tawh gam khangto lawitehna khat. Tua tawh teh leng Judea pen kum 70 le kum 7 bang